gabos and good afternoon to everyone. Sister Jessie po, shout out sa lahat ng mga ACI sisters and ACI family at sa kuyang belated happy wedding anniversary kay Paul and Lynette. Okay, today is Friday, April 11, 2025. In just 2 days, we will enter Holy Week, starting with Palm Sunday. Natapos na nating talakayin ang tatlong core practices ng Kwaresma sa ating three previous episode. Una, ang pinakapundasyon nito na siyang panalangin, ang pagpapalalim ng buhay panalangin. Ang pangalawa ay ang pag-aayuno na binalot natin sa usaping detachment, at ang pangatlo, ang pagkawanggawa o almsgiving. This afternoon, we will be discussing the source and summit of the Christian life, the Eucharist, which is highlighted on Holy Thursday. On that day, we will celebrate the institution of priesthood, the institution of the Holy Eucharist, and the commandment to love one another. This is why it's also called Maundy Thursday, derived from the Latin word mandatum, meaning commandment. The commandment to love one another as He loves us. Stay tuned for all of this and more. Noong nakaraang Biyernes, April 4, episode 32, ay pinamagatang The Joy of Giving. Ngayong hapon, episode 33, ay pinamagatang The Eucharist, Love Outpouring. Meron tatlong panauhin na makakasama natin ngayon. Sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-hosts. Magandang hapon sa inyo lahat. Sister Hang po. Shout out to Ate Aurin Chamwingma, Ate Chris Diaz, and all those who are watching and listening our program this afternoon. Sa giraray, Sister Net po, magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Belated birthday greetings sa ako ang first cousin, si Puping, Nang Puping Echavez. And then, advance happy birthday kay Doktora Charity de la Serna and to my friend Glenny Bertulfo. Shout out sa lahat ng employees ng BRHMC at MTRC. Mabuhay kayong lahat na nagbibigay buhay sa iba. Shout out kay Hana at Dina Decano, kay Nol at Auring Buitre, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon, ACI, labi na sa ako ang Papa. Pa, hapit na kamo birthday sa April 21, pero puhon, puhon, maluoy Ginoo. Pero i-greet ta ka sa Friday na lang po, octave ng Easter. Alam mo ba na may nagmamahal sa'yo ng sukdulan na hanggang sa huling patak ng kanyang dugo, pag-ibig pa rin ang pipiliin? Ikaw pa rin ang pipiliin niya. We may not be worthy of His love, but it is His self-giving love that makes us worthy. At ikaw, anong kaya mong ibigay sa ngalan ng pag-ibig? In this afternoon's episode of Usapang Bokasyon ACI, titled The Eucharist Love Outpouring, we'll journey with our guests as they share their personal encounters with Jesus in the Eucharist. Stories of love received, love poured out, lives transformed by His real presence. As we listen to them, may we also take time to reflect on our own moments with Him, especially during the Holy Mass or in the silence of our Eucharistic adoration. All of this and more dito lamang sa Usapang Bokasyon, ACI, Episode 33, The Eucharist Love Outpouring. Samahan niyo po kami. Okay, at ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourselves at mag-shoutout na rin po. Good afternoon, Sister Ana and Father Dong and Brother John. Sister Ana and Brother John. Good afternoon po. Okay. Ayun. Sige. Sinong mauna? Si Father Dong. Ako, sige. Good afternoon sa ating lahat. Good afternoon. I'm Father Dong from, nadadangog nindo ako? Iyo po. Yes po. Okay. I'm Father Dong from Servants of Charity dito sa Tandang Sora, Quezon City. Shout out sa mga prison ministry members sa Legazpi. Wow. Ilang years ka rin na-assign dito, Father Dong, sa Legazpi? 8 years. Wow, tagal. Yeah. Sige. Brother, Brother John? Brother John, ikaw na po. Welcome, welcome home. Welcome back, Brother John. Hello, good afternoon, everyone. Good afternoon. Mayong hapon. Magandang hapon po. Mayong hapon diha sa tanan. I'm Brother John Andre De Paz of the Society of Jesus. So I'm a first studies or philosophy student formation to be a priest here in Loyola House of Studies po. So I'm on my second year philosophy. So hi to everyone, especially the ACI sisters and community of Santa Rafaela Maria in Sabang. Sila Sister Emmy and company. Hello po. Thank you. Welcome back. Naging guest din natin si Brother John, Brother Doc John, nung episode 30, The Hidden Power of Prayer. Tama. And then, Sister Anna. Hi. Hello po. Good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Sister Anna, second year novice ng Handmaids of the Sacred Heart of Jesus or ACI. Actually, I'm from Pangasinan po. So, shout out po sa lahat ng avid listeners and viewers po natin, mga ACI sisters, ACI family po. Actually, dito po ako ngayon sa Tandang Sora sa Novitiate House. Oh, magkapit-bahay pala si Father Dong tsaka si Sister Anna. Sister Anna, si mama mo ngayon ay nanonood. Baka gusto mo siyang batiin. Sinabihan ko kagabi. Ay, opo. Ay, hello po sa mga taga-Pangasinan, kay Mami, kay Lola, mga kapatid ko po. So, to begin with, can you please briefly share with us your vocation story? Thank you po. Father Dong, please. Okay. Maikli lang, no? Hindi, nagsimula yung aking bokasyon nung naging aktibo ako sa parokya, sa aming simbahan sa Paco, sa Our Lady of Peñafrancia Parish sa Paco, Manila, kung saan umusbong yung aking bokasyon sa pamamagitan ng pakikisalamuha, activities sa mga organisasyon na sa loob ng simbahan. Ayan. Tas doon na nagsimula yung aking paghahanap hanggang makapasok ako sa Servants of Charity. Okay, thank you po. Okay, Brother John? Sa akin, briefly po, maybe I was a doctor before, then during that time, during at the end of training in cardiovascular surgery, there was a discontent, maybe that's the word, a discontent and looking for something na was not there. Something was missing. And that led me to sort of desperation into a dark space or place. But then eventually, in desperation, praying to God. And finally, prayer was the answer, and it led me to deeper reflection, and eventually also led me to the Society of Jesus, to a process of discernment, and where I found God and continuously finding Him as well. Okay, thank you. Doc John, si Father Dong ay isang nurse. Tama ba, Father Dong? Hi, hello. Oo, registered nurse ako. At Registered nurse, yeah. dito rin ako sa loob nag-nursing sa loob ng seminary. At pumunta ako ng ano, sa Slanting College School for Nursing for how many years? Then 1998, I graduated and took the board exam and I passed the board exam. Yeah. So that's Thank you. I see. Sige. Hi, Father. Hi. Sige, Sister Ana. Siguro po ako parang the same kay Brother John po. I was 29 years old already nung yung awareness of the call dumating po sa akin. And I was working na, and then yung feeling na parang, bakit ganun, parang kulang, parang ganito na lang ba yung buhay ko, very ordinary. Parang naghahanap po ako ng purpose and meaning. And then, umuwi na ako sa Pangasinan, and then sabi ko, yun na po yung attraction ko sa, lagi akong nagma-mass doon sa ano nila, Father, doon sa house nila, sa Servants of Charity. And then, doon ko na po, nanonood ako ng recollection videos, and then comes the time na parang gusto ko magmadre. And after on, sinurrender ko na kay Lord. Tapos siya na po yung gumawa ng way para ma-meet ko po ang ACI sisters. Kaya ngayon po, dito po. Okay. Who first introduced you to the Mass? And what did it mean to you back then? How has your understanding of it evolved over time? Pwede ba ako magsimula? Yes. Sure. Okay, sige, sige. Naalala ko nung ano, siguro mga 6 or 5 years old or 7 years old. First time ako dinala ng catechist sa aming parokya, sa Pandacan. And then started yung desire para magsimba. Naalala ko yung kahit ako lang mag-isa, pupunta ako ng simbahan para umattend ng misa. At I long for this Mass. Kahit sa simbang gabi, I go for Mass alone. Hindi ko alam, pero ganun yung attraction sa akin ng misa. It started when I was brought to the church by a catechist. Ayun, doon nagsimula yung attraction ko hanggang sa, hanggang ngayon, nandun pa rin yung attraction ko sa misa. At hindi siya naalis. Simula noon, nandun yung, siguro mysteriously, ang laki ng bagay parang kulang sa akin kung wala yung misa. Kaya yun na lang para bang hinahanap ko sa aking buhay, ang pagdalo ng misa. Yeah. Okay, thank you, Father. Sige, brother. Would you like to? For me, I guess, yung parents ko po, yung mga magulang ko, sila po yung nag-introduce sa akin. Of course, yung lolo at lola ko. So, yung my family was the one who introduced me to Mass. Then, maybe the experience initially, parang as a kid, there was, parang ayaw ko mag-attend ng Mass when I was younger. Kasi parang ang haba ng misa, pagkatapos wala, hindi ko naiintindihan when I was young. Pagkatapos, eventually, there was added curiosity being in Catholic school also during my elementary days. And the form and structure attracted me to the Mass in some ways. Pagkatapos, eventually, I grew to love it na being myself in Mass, being totally myself, na I can tell the Lord in prayer, in deep, deep prayer, whatever is in my heart, sort of. So the evolution of not only the form that I'm loving, but the liturgy itself, the content, and the conditions of you connecting with your God. So that for me is very, very, very deeply consoling. So that is Mass for me. At the end of the, yun, tama, I agree with Father Oswald. Parang may kulang if I don't go to Mass every day. So especially becoming a religious now. So every day may misa. And I could not picture myself if I was in my past life doing that one. But this time, there's really a difference. May kulang. Parang you cannot sleep well if there's no Mass day. Yeah. Okay, thank you, brother. Sister Anna? Ako po, kasi laking lola ko po ako. So, yung lola ko palasimba siya. So, maybe 4 or 5, dinadala niya na ako sa simbahan. Pero at that time, hindi ko pa siya ma-appreciate o maintindihan. Parang sumasama lang ako for the sake of obeying my lola. And sometimes, kasi binibigyan ako ni lola ng pagkain. Parang yun lang yung reason ko at that time. And then later on, habang lumalaki ako, parang nafe-feel ko yung parang, actually, hindi ko pa totally ma-grasp yung feeling na parang sabi ko, gusto ko dito kasi tahimik, no? I could feel something, but I couldn't really understand it yet. And then later on, yung peace, yun pala yung sense of solemnity ng Mass na meron tayo during the Mass, and also yung nag-share na yung lay minister, something like transubstantiation. Ako, at the time, nag-struggle pa ako na pag ba, yung real presence of Jesus, something like that. And up until yun, hanggang sa nakapasok na ako sa convent, talagang mas na-appreciate and mas naintindihan kung ano ba yung importance and value ng Mass sa atin. Ito pala ako nakaka-receive ng daily nourishment, na kung saan na-encounter ko si Jesus every day. Tulad ng Mass, tulad ng sinabi ni Father and ni Brother Rosso, parang kapag ako walang misa, parang incomplete lang yung araw ko na parang meron akong hinahanap na something. Ganun sa akin. Mamaya tatanungin natin sila anong meron sa misa na nagko-complete sa buhay nila. Yan. So ngayon, ang nakita natin is family tsaka catechist, no? Yun yung nag-introduce sa misa. Sige. So, how does your founders and foundress regard the Eucharist? Could you share a story or an anecdote about her or his personal experience with the Eucharist? Father Dong, you may start. Yeah, isa sa quotation na binigay sa amin ng aming founder, Saint Louis Granella, matindi yung kanyang pagmamahal, devotion sa Eucharist. And sa every chapel that we have, merong quotation na nakalagay, "The Eucharist is the paradise on earth." At ayun ang madalas namin nakikita. Pagpapasok kami sa chapel namin ngayon, andoon yung word from the founder, "The Eucharist is our paradise on earth." So malaking bagay, pagkapasok ako, parang in the Mass, there's a meeting between heaven and earth. And we experience heaven on earth when every time we celebrate the Mass. So that's what our founder was telling us. Yeah. Ang misa ay ang paraiso natin sa lupa. Wow. Thank you, Father. Brother. For us Jesuits and of the Ignatian family, so there are many stories about the love of Saint Ignatius and the other Jesuit saints as well with the Eucharist. But particularly, Saint Ignatius is said to have very, very strong attraction to the Eucharist, to the point na he would cry during Mass. Yeah. So in his autobiography, it's noted even in the extant copies of the autobiography and his diary, nakasulat doon. So even in his own handwriting na he would note na this Eucharist with tears, without tears, with tears. So to the point na it did something bad to his eyes sa kakaiyak. So he would always cry, almost always in Mass. Then he was warned by his doctor na you, ano, your eyesight might suffer. So parang doon siya parang nahimasmasan na baka bawas-bawasan pagiging drama king niya. So to, ano na, to express it differently na lang. But really, sort of parang nag-e-ecstasy din siya. So other spiritual writers would say that Ignatius is also is definitely a mystic as well. That level of love and participation in the Eucharist. Thank you, brother. Sister Anna? So, ako po, actually, kakagaling ko lang po ng apostolic experience ng Bukon. And I make it a point na aside from the apostolate, basta hindi complete po yung pagbabasa ng foundation, history ng institution natin, and also yung life story ni Santa Rafaela and Mother Pita, our foundresses, no? Tapos doon ko lang po talaga na-appreciate and mas naiintindihan, and I was really moved kung paano nila i-regard yung Eucharist na parang yung sentro ng buhay, mga lifeblood, yung life and heart of the institute na parang bago ka umalis, bago mo gawin ang mission or anything, kailangan mo munang magbabad sa Eucharistia, no? And just quick sharing lang po, no? Part of our apostolic experience is Eucharistic adoration. Yun po yung after the Mass, we have exposition of the Blessed Sacrament from morning to evening. Tapos yung mga sisters are taking turns to adore the Lord, and also yun, we offer our prayers and intentions and we unite with people, and also yung ano, concerns namin sa mission. And this one, kasi na-experience ko rin po na kung gaano ka-importante na magbabalik sa Eucharistia bago pumunta sa mission, no? So, and I was really moved nung meron akong nabasa doon na yung part ni Mother Pilar na parang during the day, pagod na pagod na siya after the things mo. Tapos sabi niya doon sa sister niya na parang, "Think ko, pahinga na tayo." Parang akala ko matutulog na sila, but at the end, parang there is an exposition, no? Adoration, nag-adore sila kay Lord. So, parang doon talaga sila humuhugot ng lakas. Parang doon yung pinaka-strength, even before and after, yung hinuhugutan nila yung Eucharistia. So, the same thing na kung ano yung nakukuha natin doon sa Eucharist, yun din yung binibigay natin. And also one story also is yung kay Saint Rafaela Mary naman na yung during her hidden life, kasi nga hindi na po siya binigyan ng post or assignment. Tapos sabi niya, ayaw na lang gawin her institute is to really pray unceasingly, no, before the Blessed Sacrament. And parang yung famous line na, "He looks at me and I look at him." Really that deeper communication of love na nagkakaintindihan na sila. So, really moved by that. Parang grabe pala itong Eucharistia na yung importance na binibigay niya, hindi lang sa ating personal, but also when we go out and go to the mission. Ang malakas sa atin yung the life, the Eucharist is the life of the institute. So if like the roots to a tree, and then kami naman is to the institute, it's like the Eucharist is like the root to a tree, parang ganun. It's the life of the institute. Without the root, walang tree. So, ganun din. Pag walang Eucharist, walang instituto, walang misyon, wala lahat. So, yun. Okay. Yes, sister. Thank you. So, would you like to share your personal experience with the Eucharist and how it has impacted your life? Thank you, Father Dong. Okay. Hindi, ewan ko kung isang-isang pangyayari sa aking buhay. Dahil member ako ng choir and we used to sing at the Mass. And there was a time na patapos na ang misa, hindi pa tapos kami kumanta. So, wala na yung ano, wala na yung lay ministers, wala na rin yung pare, nasa altar na. And I was really, I felt really bad kasi I was not able to receive the Lord. So, parang gusto kong umiyak, lungkot na lungkot ako kasi I know every time I have to attend the Mass, I have to receive Jesus. Pag wala, parang hindi kumpleto. Ang hirap. Ang feeling ko noon, that was, I think, 1983 or 84. So, hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin kasi sobrang ano, ang lungkot-lungkot ko. Pero nung nagdarasal ako, kasi kinakausap ko si Lord, no? Kasi hindi ko siya natanggap. So, yung event na yun, tumalikod ako kasi doon sa choir box, may tumingin ako sa baba, sa ano, sa pagtalikod ko, meron akong nakitang, ewan ko, I want to share this one. At hindi ko makalimutan. May nakita akong host doon mismo sa baba, sa semento. And hindi ko alam bakit ando doon. Tumalikod ako. Pagtingin ko sa baba, merong host doon. At kinuha ko yun, nilagay ko sa kamay ko, nag-pray ako, nag-thank you ako, at sinubo ko siya. And that's a moment of joy. Kumbaga, para bang sinasabi ko, no, "Lord, hindi kita natanggap ngayon. Bakit?" Ano, wala, wala. Pero yung that moment na may nakita akong host sa baba, I took it as a sign of the Lord that He wanted to give me His body, the communion, that He wanted me to receive communion. So, kinuha ko siya, at sinubo ko and I prayed. At ganun na lamang yung saya ko. Hindi ko mapaliwanag. Yeah. I even shared this to others and really, Yeah, una ko yung narinig nung bumisita si Father Dong sa Legazpi, and then wala kaming pari nung makuha sa First Communion ng mga bata. And then, shinare niya yun. So, Father Dong, ano, i-invite ka talaga namin pag ang topic is Eucharist. Buti hindi siya tumanggi ngayon. Thank you, Father Dong. Ang ganda-ganda talaga ng kwentong yan. Ganun ka, yung ano, yung parang isang lover, na kilalang-kilala yung puso natin, na alam niya yung desire, yung deepest desire ng puso. At hindi talaga tayo, ano ba tawag niyan? Sa Bisaya, pakyason ba? Di ta pakyason sa Tagalog. Hindi tayo bibiguin. Parang ganun. Ang galing, basta ibang klase magmahal ang Diyos, as in, through the Eucharist. Hindi ko makalimutan yun. Yeah. Para bang Yeah. Okay, thank you, Father. Brother? Baka sa akin naman, an essential and important Eucharist experience was the spiritual exercises, one that happened during the long retreat. And it was during a particular mass that I really felt heard and seen by the Lord. And parang the communication between me and God was parang almost primal and very raw. And I guess the image that came to me during that time was really, as parang the people are sacrificing, I, part of the people sacrificing God, Jesus, to the Father in some ways. Parang there was like a triptych image that the Jesus also offering his life to us, but another image also that the Father offering his Son to us. So, parang tatlo. So, me seeing that vision, sort of a vision at that very ano, and overwhelming consolation filled me that I am part and parcel of that pag-aanib, communion really in the literal sense. So that for me is very essential and binabalik-balikan ko yun na experience of that, the Eucharist. Okay, thank you. Sister Ana? Sa akin po siguro, no, as I was sharing earlier, I am late vocation po ako. So imagine yung 29 years ko outside, parang mas iba yung priority ko. So yung sa akin, mas wala pa masyado kong ano, work, family, something, mga desires. And nung pumasok na po ako doon dito sa convent, tapos I was given the grace to receive Mass daily, and as I received it daily, doon ko nakikita yung parang mas naiintindihan, parang mas nakakapasok ako doon sa yung mga bagay na ginagawa niya. He has done for us. And it's really touching na parang, "Oh Lord, ikaw ito, ang liit ko, pero ikaw ang laki, and yet I am here," no? So parang these daily revelations, and as I receive it daily, nakikita ko yung pagbabago din sa akin. Yung puso ko is nag-i-expand. The way He treats me, parang doon ko din na parang na-share sa iba as I am experiencing in the community, no? Yung mga kapatid in the community. But later on, doon ko din na parang mas nagiging compassionate ako, mas nagiging patient, understanding towards my sisters and others, and also in the apostolate that we are in the children, kung paano sila pasukan, mas nagiging gentle, no? Kasi yun nga, ang sabi, we become what we eat. And as I experience also kung ano yung pinaparamdam sa akin ng Diyos every day, every time I come to Him in the Eucharist, parang very overwhelmed. Parang, "Oh, Lord, parang yung mercy and grace, and yet you allow me na ma-receive ka every day." So parang sa akin din, andun din yung desire also to share with others yung nai-experience ko. So from the ordinary things, I could see really the changes. And at the same also, no, some experiences, there are some internal experiences that I received during the month and some revelations, but at the end, yun nga, parang nakikita in how we live day by day, and we try to synchronize, to pattern our life on how He lives. We become what we eat, as Eucharist celebrated and lived out. Yeah. So, really, it's worth sharing our personal experience, ano, this very rich gift of God for us, ano, Jesus Eucharist. Okay, so it's now 1:34. So, An oras hatod saindo kan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo, serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Grabe man an namok digdi. Ah, kaipuhan ta nang mag-4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon an mga lugar na pig-iistaran kan namok. Sige, linigan ta an sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda diyan sa gilid. Nata palan ta 4 o'clock? Dahil nagtatao ini nin supisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dai kita matutugdonan nin namok pag wara nang nagbubunay na namok. Kaya mag-4 o'clock habit na. Sarong pagiromdom kan Department of Health, CHD Bicol. Abangan sa Radyo DZGB an programang Usapang Konsumer at Negosyo, programang magtatao nin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor, asin mga giya kun paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Konsumer at Negosyo, matao nin pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establisimento de negosyo na may marahay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Konsumer at Negosyo, madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nin udto. Ihahatod saindo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Konsumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing botika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Negundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! First time, wow, tayo na. Okay. Welcome back sa ating programang Usapang Bokasyon AZI. Ipagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa episode 33, The Eucharist, Love Outpouring. Totoo nga na it's really worth sharing the richness of the Eucharist. Kasi imagine, ito yung pagkain na binigay ng Diyos na libre. Lahat tayo nag-e-effort, nagtatrabaho para makakuha ng pagkain. Pero ito, libreng ibinibigay araw-araw. Pero sino lang ang tumatanggap? Sayang. Kaya siguro yung makakarinig nito, sana ma-aware tayo o mapukawan na ito yung pagkain na hindi na tayo magtatrabaho kasi mismo si Jesus, binibigay niya ang buong buo ang kanyang sarili. So we become what we eat. So imagine, so babaguhin tayo ng Diyos dahil siya ang ating pagkain. So, Father, brothers and sisters, why do you think it's important to attend Mass? And what is about the Eucharist that you would want everyone to know? Father Dong, please. As a way to advertise. I-advertise. Advertise natin, Father, ang Eucharist. Oo, kasi sayang eh. Okay, okay. Sige. Una, tignan natin yung Gospel according to Saint John chapter 6. Dito makikita natin sa verse 51 hanggang 56. Pero ang babasahin ko lang, ewan ko kung kinakailangan, okay ba basahin yung 51 to 56? Yes, yes, sure. Pwede? Pwede. Pwedeng pwede. I will read it in Tagalog. Sige po. To make us realize what we really receive is Jesus himself, his body and blood. And it's in the Gospel of John chapter 6. Okay. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman. Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng Anak ng Tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya." Ito yung isa sa doktrina bakit tinatanggap natin si Jesus. Totoong tinatanggap natin si Jesus sa kanyang katawan at dugo. At ito yung pangako ng Panginoon. Ang sinumang kumakain nito ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Ako'y mananatili sa kanya at siya'y mananatili sa akin. At ito yung aking paanyaya. Nakapanghihinayang, marami siguro sa atin ang dumadalo ng misa, pero hindi tumatanggap ng komunyon. Yeah. At para sa akin, para bang hindi kompleto yung misa kung wala rin yung komunyon na nagbibigay sa atin ng lakas ng kaligtasan. Kaya nga, meron tayong tinatawag sa another term for communion is viaticum. At pag sinabing viaticum, journey with whom? With Jesus. Via, biyahe, with whom? Viaticum. Ang ating paglalakbay kasama si Jesus. At ibinibigay niya ang ating katawan, ang kanyang katawan at dugo, bilang kasakasama natin sa ating paglalakbay hanggang marating natin ang magandang buhay at bahay na inihanda niya sa atin. Sana ang maraming nakikinig, huwag nating sayangin ang biyaya ng sakramentong ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Father, pwede magtanong sa bagay na yan na nag-attend ng misa tas hindi nangungumunyon? Tas pagtatanungin mo sila, ang kadalasan yung sagot nila ay like, "Na-miss ko yung misa the other Sunday, so hindi ako dapat, sabi ng tatay ko, hindi ako dapat mag-attend ng misa." How would you make sense of that po, Father? Okay. Kasi yung Sunday Mass, Sunday Mass. Oo, it's a sin, di ba? It's against the, ano, Ten Commandments. Commandment. "Thou shalt keep the Sabbath day holy." So, ikinakailangan natin ipangilin ang linggo kung saan tayo ay nagtitipon at dumadalo ng misa. May mga pagkakataon na kinakailangan nating magsimba o magsimba, kaya hindi natin natatanggap ang komunyon hangga't hindi pa tayo nakakapagkumpisal. Pwede nating tanggapin si Jesus at iyon ang tinatawag nating spiritual communion. Pero pagkatapos natin mangumpisal, we go and receive the Lord, His body and blood. Yeah. Thank you, Father. Ayun. Sige. Okay, brother? Okay. Okay, si brother. Ano pa? May mga pagkakataon naman na may mga instances na hindi pa tayo makapagkumpisal at meron tayong mga pangako sa Panginoon na, "Okay, there will be time. After this, even magtanggap tayo, pupunta tayo. Kung may pagkakataon na makapagkumpisal, mangumpisal tayo and receive the Lord." Yeah. Father, yan po yung ginagawa ko sa mga bata. Kasi mismo ganon. Sabi ko, "Sige lang. Anyway, may confession tayo na dadating. Mangumpisal, pwede ka, do you wanna receive the Lord now?" "Yes, sister." Sige, so binibigyan ko. Tapos sabi ko na, "Anyway, may coming, may ano, mangungumpisal tayo this week. May dadating na padi for confession. So, mag-receive ka na." Kasi, ano, Oo. the Lord is compassionate naman. Tas nandun yung desire. Tas sa loob baga ng misa, ang dami din nating pagkakataon na humingi ng tawad. Kyrie, mga ganyan, Lamb of God, et cetera, et cetera. Oo. Ang dami, even sa Gloria, nandyan. Yan. Yun yung usually. Kasi we want also the church to, ano, to be seen, to be experienced as a church of a mother who is compassionate, parang ganon. But yes, I usually really tell them, mangumpisal at the first sight of an opportunity to confess. But if you want to receive the Lord now, kasi nakikita, "Ba't hindi nagsimba? Ilang linggo na to na nagsisimba, pero hindi naman nangungumunyon." Mga ganon. So, thank you for that, Father. Salamat po. Okay. Okay, so si brother? Yes. Number 6 na, no? So, I guess yung para sa misa, it's really essential and it's a great gift of Jesus to us. Kahit na yung sa title nyo, Love at Outpouring, it's exactly that one. The Eucharist is a great gift to us. Kasi I guess there were misconceptions of what the Mass is. Probably in the olden times that it's us worshiping them, it's as if we're adding glory to God. And it's a great gift to God. Parang malaking favor tong ginagawa ko pagsimba to God, which is actually sort of, we were taught it's wrong theology. Na, it's even in the prayers na, "These praises of ours does not add to your glory." It's exactly that one. Kasi buo na ang Diyos, perpekto na. So, walang makakadagdag pa, kumbaga. But that's just it. Maybe the perspective needs to change na instead of, ano, it's a great gift for us. So, andyan yung Diyos as if nag-aantay sa atin, nagpapaanyaya na, "Halika, mag-usap tayo, magkita tayo," to connect with the beloved and the lover. So, that is the Eucharist. And sayang kung hindi natin, we don't avail of that great gift. And it's also a lot of our Jesuit fathers would keep telling us that it's in the receiving of the body, as mentioned by Father Dong, na kailangan mong tanggapin ang katawan ni Cristo. So, that's the expiation of the sin is in the eating of the body, and that's also in the instruction of Jesus, na, "Eat of my body, drink of my blood." So, that is the most important and essential thing. And of course, we prepare ourselves as much as possible. We confess our sins. If venial, then if it's mortal sin, we need to go to confession, all those things. But the important thing is maybe what Pope Francis also keeps on repeating, na it's not a price. So the perspective that the Eucharist is a price is not actually a good theology also. So, we don't deserve the Eucharist. So, that's the point of that. So, we are undeserving, but we receive God anyways. So, that's the important, and not to be swallowed by our sinfulness, but more importantly, to focus on the mercy and love of God. Na yun yung pinaka-importante in the Eucharist as well, the love and mercy. So, I think that's the very essential point of the Eucharist. So, thank you po. Kasi minsan narinig natin, "Ay, ayoko pumasok kasi baka masunog ako." Yung mga ganun na parang, para saan ba to sa mga righteous? Wala namang righteous in the last naman tayo, unworthy. And then, klarong-klaro yung sinabi ni Jesus, di ba, na ay, "Pumunta ako dito, pumarito ako para sa mga makasalanan." Hindi naman para sa mga self-righteous, yung mga ganun. Kaya yun, i-offer natin ang misa. Hindi, yun nga, yung parang deserve ko to kasi wala akong ginawang kasalanan. It's not that eh. It is the Lord. It is the Lord's love and mercy that makes us worthy. Kasi who is worthy anyway? Nobody. Kahit sino, wala. You and I. So, yun. Sister Ana. Sa akin po, siguro hindi lang siya importante, but it's really a must to participate in the Mass. It is a celebration, no? Like, really, memorial of His extreme love, His body, blood, and all He given for us, and we are invited to partake, not only to attend, but to partake. And who are we? Very small, no? And sabi nga, yung sinishare niyo po kanina na parang everyone is invited. Rich, poor, sinner, saints, kahit ano ka pa, sino ka pa. And yet, this God is andito, yung real presence niya sa Eucharist, andito. And yun yung pinaka, I think, pinaka-close na makakasama natin siya during the Mass kasi yung real presence siya andito. And He wanted us to commune with Him, giving us the full access. And kung, yun nga, sabi ni Brother na, sayang kung hindi natin i-grab yung opportunity na yun, na parang ang daming buhos ng grasya tuwing sa Eucharist, no, during the Mass. And yet, parang na-take for granted lang natin kasi parang na-normalize na, meron misa everyday. Pero yung everyday is, parang the Lord is inviting us to commune, to receive Him in Eucharist. So, and yun nga, isa ding reason siguro is kahit na magdasal ka na sa bahay, pero kung hindi ka nag-attend ng Mass, parang kulang kasi this is the highest form of prayer. So, yun, sana i-take natin yung opportunity na everyday hanggang may misa, we really participate. I remember in my apostolic experience, and sometimes, nalulungkot ako kasi malalayo yung, ano, misa, parang malayo yung parish, and then yung mga tao, kahit ganun, parang nag-wait sila, naghihintay sila just to attend Mass, parang ganun. So, parang yung, kumbaga, yung makita natin yung value ng Eucharistia sa ating buhay at yung ginawa ng Diyos para sa atin, that's really great love. Parang extreme love for us na kailangan natin grab and be very grateful that because we are really unworthy, and yet the Lord has given us this chance to commune and connect with Him. So, pwede ako magtanong, kung i-encapsulize natin sa isang sentence yung mga sharing ninyo na napakaganda, sa particular question na po ito, how would you advertise the Eucharist? Isang sentence lang o hashtag. Kay Father Dong, ano bang hashtag pwede doon? Hashtag. Pwede ko sabihin yung sinabi ng aming founder. Pwede ba? Sige po. Ang Eucharistia, ang ating paraiso sa lupa. Hashtag paraiso sa lupa. Sa lupa. Yan. Brother John, ano naman ang hashtag mo sa Eucharist? Ay, naka-mute. Naka-mute po. Ayan. Sorry. Hashtag love. Hashtag love. Sister Ana? Po, yun lang yan, no? Lagi ko naisip. Eucharist is life. Hashtag life? Eucharist is life. Eucharist is hashtag Eucharist is life. Yeah. Thank you. Okay. Sige. What do you consider as the greatest gift, grace, or blessing one can receive during Mass? What is the challenge for those attending the Mass? The greatest gift and the grace or blessings one can receive. Naka-smile si Father Dong. Sige, Father Dong. Father Dong. Una ka na. Of course, the greatest gift is when we receive the Lord. And it's already heaven every time we receive Jesus in the Eucharist. And that's the greatest gift, when we experience heaven on earth, and that is Jesus. Yeah. Consistent ka talaga, Father, sa paradise on earth, ah. Consistent ka talaga sa mga sagot mo. Lahat talaga going to that, geared towards that. Kasi wala na tayong hahanapin pag tinanggap na natin si Jesus. Yeah, yeah. Tinanggap na natin lahat. Very good. Thank you, Father. Yeah. So, for me naman, yeah, the greatest gift is God Himself, Jesus. That very sacrament, His body and blood. So, yun. Yun yung the love itself, you're eating and drinking love and life. And consistent talaga sila sa mga ano, gusto nilang i-emphasize, which is very good. Oo. Yes po. Sister Ana, Eucharist is life. The same din po. The same din, the same, no? Okay. Internet closeness and nearness, yung close contact baga, and na parang makasama, yung real presence na there. Oo. Pwede nating daanan si ano, yung Salansiano. Yeah, oo. Sige, Sister Jessie. So, maybe, oo, one of you can share about the Ano nangyari sa Lanciano? miracle, oo, in Lanciano, Italy. One of the greatest miracle that had happened in Lanciano, Italy. One of the priests who celebrated the Mass. So, who want to share among you? There was this parang he was doubting, no? Yeah, And then the doubting priest that And then is really during Jesus and what had happened, di ba? Naging the host become transformed into flesh. And blood. Ano, oo. Dumugo in, until now, it's still preserved, ano? Yeah. Hindi nasisira. Since we have two, ano, we have one doctor and one nurse here, maybe they would like to say something about ano yung scientific findings nung mismo ngayon, na until now, nandiyan pa rin siya. Still preserved, oo. Oo. Konti lang po. Doctor and RN. Anong discovery ng, ano, after studying the flesh? Doctor John? Doctor John? Doctor John. Cardio. This is your line. Cardio. Oo. Ano yung Yeah, Yeah, this is actually, I'm not cardiology. really well versed po. Admittedly, I'm not well versed with the Eucharistic miracle. So, I tried to read it up earlier and also yesterday. So, but according to the evidences of what I could get was, yun, it was verified one of the two most important Eucharistic miracles that happened and verified by the Catholic Church. And afterwards, after a few many years or even fairly recent, meron po silang mga ginawang mga scientific studies. Yeah. So even undergoing DNA testing, and parang na-confirm na it was sort of blood from the heart muscle daw. Yeah. Yeah. So from the heart. Cardiac muscle. So, Anong type, Father, Doc? Cardiac muscle. Yeah, it's three tenths. Cardiac muscle. Blood is type? Muscle from the heart. Yeah. Yes. The blood was found, AB. with type AB. AB, yeah. Yeah. The blood Royal blood, type si AB. Jesus. So, yeah, it's something like that. Yeah. Still, there were several examinations done by scientists, and until now, the same thing. It has been preserved as such, no, with findings of flesh and blood of human person. Yeah. Okay, so I Particularly the heart. Wa, di ba? Dilexit nos, talaga, Coming from the heart, imagine. O, Sister Ana, ikaw naman mag-conclude. Yung ating nurse tsaka doktor na priest tsaka brother. So, how would you say it? How would you advertise now? Tell people that it's real, the real presence of God. Sige, ikaw naman. Yan naman sa'yo. Ikaw ang secretary ng nurse tsaka ng doktor. Advertiser. Okay. I-endorse mo that it's really the real presence. Sige, Sister Ana. Actually, yun yung, di ba, marami ng, ano, parang miracle na nakita, something like, na napatunayan na in different areas, even doon kay Acutis, no? Many things already, but yung to experience it really, doon mo mas mararamdaman yung presensya na even we, parang many will share na parang this is the presence up until you experience it, you be there. Tsaka mo mas malalaman na ito yun talaga. Something to experience. Yeah. The real God and Jesus Christ. It's really a challenge kasi it's the transubstantiation, but that you can see, but a plain host. But if you know that it's the heart, it's the entire God we are facing, even the yung mga residue, yung mga scraps yan, that is Jesus, the whole of Him. So, yun. Kaya maganda rin na may mga ganitong milagro. Parang, although, sabi nga nila, you don't have to see when you're a believer, you don't have to see and you don't need any evidence for someone who believes. Pero, I'm happy that we have this miracle, no, to really Yeah, si Blessed Carlo Acutis soon will be, ano, because he promoted 136 Eucharistic miracle all over the world. Isa yun sa ano, because he really wants to go to heaven and really do everything to share about the Eucharist. He was so in love with the Eucharist. Starting at the age of 7, Every day he received Jesus because he wants to go to heaven. Yun yung goal ni, ano, kaya ngayon, soon we will have a millennial saint on April 27. He will be canonized, di ba? Oo, soon, oo. Totoo po ang Eucharistia. Totoo, oo. Totoong presensya. Oh, sister. Yan. Yeah, sister. Not just miracles, but we believe in the word of Jesus. Yeah. When he says, "Truly, truly, totoong sinasabi ko sa inyo, ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin." Yeah. It's the word from the Lord. Yeah. We have to believe. He says, he said that, and we have to believe. Yeah. Yang punta na tayo sa Ayan ang sinabi ng Panginoon. Dun sa ano, sa ibang ano yan, verses ba? Mga Bible verses. Yun, mauna na ako. Yung favorite, ano, yung ending nun, yung sa John 6 yata yun, hindi ko sure kung ano, pero parang towards the end, parang gustong-gusto ko yung sabihin, "Lord, to whom shall I go? You have the words of eternal life. I believe that you are the Christ." Gustong-gusto ko yung parang, if I'm at a loss, I will always confirm to, sabi ko na may pupuntahan ka. And saan ba ako pupunta, Lord, kung hindi sa'yo? Sa'yo. Wala nang iba. Yung ganon. Kaya I always love that, ano, that Bible verse. Time na kasi. So, if you have Bible verse to share, please let us know. You, okay. You have, actually, si Father Dong, sinabi na niya kanina. How about you, Brother? Ulit, sa akin lang, Oo. I have with me the Bible. "For my flesh is the real food, my blood is the real drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood lives in me, and I live in him." Amen. That's desire not only to receive the Lord, but to let the Lord live in my life. Amen. Yeah. Brother? For me naman, the Eucharistic prayer in the Gospels. So, while they were eating, Jesus took the bread, Matthew 26:26, and he gave thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, this is my body," and so on. "And do this in remembrance of me," after the chalice of the blood. So that for me is quite essential, giving totally of himself. Yeah. Sister Anna? Sa akin po yung ano, the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen His glory. So parang Jesus, this one is, He has given His all for us and living with us, extreme love. Yung sa Eucharist kanina, sinasabi nila, to see, but now, to believe is to see. When we believe, then we will see things. We will experience more. Parting message. Okay, so, ang bilis ng oras. But before we finally say goodbye, what is your message for those who struggle to understand the relevance of the Mass or who may identify as spiritual but not religious? What message would you share with them, especially those who don't see attending Mass as important? What is your message for them? We start with Sister Anna. Sige po. Siguro sa akin is, yun nga, hindi, yung understanding its relevance, hindi siya one time, big time, but it's gradual. The more we understand, we grasp, kapag ini-experience natin siya, pag ano tayo sa misa. Kasi kahit naman, ang dami namin sinishare dito, pero kayo mismo hindi na-experience. So, wala ding effect. So, I encourage everybody, especially this coming Holy Week, na you go out of your houses and isama niyo yung family niyo and participate in all the services during Holy Week and be soaked, you know, with God's love, extreme love. And from there, you will see really the healing and the transformation that is happening in you and in your family and all the people around you. Thank you. Okay. Thank you. Brother? I guess now is the perfect opportunity to hone the love for the Eucharist, because next week would be the Holy Week already, and the mother of all liturgies, the Triduum, is there. So I would advise people to read your Bibles and do it in a prayerful manner. And really participate in the liturgy. Be immersed in it. And if you have little faith, kumbaga, you face it with humility and you ask the Lord to add more faith to you so that to deepen the relationship. I guess a prayerful relationship, a loving relationship with Jesus is necessary as well so that the understanding will deepen. Thank you. Father. Yeah, mahal tayo ni God, at especially tinatag ni Jesus yung banal na sakramento ng Eucharistia out of His love for us. He wants us to be with Him and make Him our companion in our journey. Okay. Thank you. Okay. So, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo. Again, please message us in the comment section of DZGB News Online, Usapang Bokasyon ACI, or at our FB Messenger at ACI Vocation Phil. Or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation, or better still, visit us at Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kaming nagpapasalamat sa inyo, lahat na sumusubaybay sa programang Usapang Bokasyon, ACI, bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station ng DZGB News Online. Salamat sa ating mga bisita ngayong hapon, Father Eduardo Dong Servito, Servant of Charity, Brother John Andel de Paz, SJ, MD, at Sister Ana Alcoreza, Novice, ACI, at ang inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Martha. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Bye-bye. Thank you. Salamat po. Salamat. Salamat po. God bless. Salamat. Sa ulitin. Eucharist means thank